Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ peuˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a tiꞈ cawˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 14 te leh 16 awˬ hk'aw teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw peu hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Chi hk'oˆ kaꞈ, kawˆ faiˇ toˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ mawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ mvuhˇ keu lo taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ ce. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'aw peu hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a ce. Hk'aw peu hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve venˇ k'oˆ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui faˉ taˍ maˇ g'a, chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ ciˍ mvuh taˍ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Kawˆ faiˇ tuˉ tehꞈ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'awꞈ lawˇ ciˍ mvuh cawˬ laˇ, maˇ te cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te le. Awˬ g'euˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ g'a te ve le. Mvuhˇ kuiˬ lo g'a te ve yoˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ kuiˬ lo te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ce. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ce, nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Aˍmenˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a shuˍ daꞈ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve dawˇ ve yaw ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, shu nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a shuˍ daꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Shu nyi leh awˬ g'euˆ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ peu chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui oˉ k'oˍ peu chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ g'euˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve a shaꞈ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a shuˍ daꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ te yaꞈ ve htawˇ kaꞈ, awˬ g'euˆ yaˇ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ te yaꞈ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chaw chi teˇ moˍ cawˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ maˇ shuˍ lawˬ. Shu nyi leh hiˉ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ le, shu nyi leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Shu nyi leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'euˆ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw chiˉ ma ma htaꞈ g'a paw piˇ ve yoˬ. Shu nyi leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ, shu nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yuˬ sheˍ htaˇ hk'e le nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a shuˍ daꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu nyi leh hiˉ yuˬ cawˬ yuˬ g'a ve, shu nyi leh awˬ g'aˇ g'a ve, shu nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, miˬguiˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ, miˬguiˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˆ la ve yoˬ. Awˬ g'euˆ yaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ a biˇ naꞈ piˇ-oˆ. Aˍmenˍ.